Is me sé saibh brathna tá mé seaachtaíonna ag de is agus is sás le canam gin an almé. So is me sé Lí Ban in Lí Ban agus is honor mór do grúthachta Lí Ban agus is character fear specialty. So mé ddír gáiste agus é eiceil den chéadúir so níl lista gom níl le sketche agus picturí ha fecha agam so tá mé ar bhuis le Lí Ban a eiceil in action. So tá mé tá sketch mí ní dónarm. Pain, go, tree, high. Oh, yarrow. So Jamie Oberlin céir a ceapú faoin glór nua Lí Ban. Is brála mé bhí sé anmhá an bhealach a scríb na daine bhí sé anmhá agus tá cheappa an character is brálam na hán tá sé character anmhá. Bhí sé anmhá. Agus cén character is fearr leat an glór? Ládra. Bhí sé de agus de. De as de, agus céir an pí is fearr, cén fágra sé de as de? Mar bhí siad ag sná. So sean scéal atá Lí Ban, sean scéal an Mhiotaseolaíocht, tá sé scrífa a láscríbing, an láscríbing is sinne dáhfuil agin a gCeilteach leor na húra. So sean rud atá an a tá ghlacaí agin dhéanais agus tá cruchnú a churtha agin is stoiche beochtnú a churtha agin sa sean scéal. Bhíonn an síl san airige cineal cracailte. Bhí sé aontaich arcar na páistí agus an sim a bhí acu agus iad a gairas na háte ha cearta agus aontas áthús na háte ha cearta a ní airad sin fannachtar lá seo bhí sé aontaithe eiceil.